Dúis mér maidin agus siúir Colaiste ag ónig gach lágaí sécar báiste ní éanaan an siúr cíal an seo I rasa bhíal ach ní chéigean mé ein rud a deireadh ein duine an seo I rasa bhíal táid an seo Cúrsa A an seo fad trí seachtain Tá cúpla daoine an teaching rang, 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 rang. Bíonn fánach ar an bus, bí méid flog am ceann go cos, an laid déile méid sa rang, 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 rang. Ach ní éigear ein rud a deireadh ein duine an seo I ras a bhíal. Dúis mér maidin agus siúir Colaiste ag ónig gach lágaí an sécar báiste ní éanaan an siúr cíal an seo I rasa bhíal ach fós tá mé an seo sa